Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan mati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, ninyo nagapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong yung pagkamot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Ali Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor, Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9,
Hulbutana, Manimokseya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, at least hindi man ako gwapo, at least hindi man ako Serbisyo Asin Reparo. Oy! Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Yan, petsa 8 na kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan lamang naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre mga tugang sumanga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, January 8. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawanan sa kuyang tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kaan kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan.
Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang maugma. Happy na. Enjoy pa. Relax lang. And mga tugang, bawal po ang kidit. Yan, maugmahon sa kabikulan. Sa mga nakaantabay sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page, BicolNet TV. Paki-like and share man tabi, ano? Sa mga nakaantabay sa tuya, ngunyan, good morning po kay John Paul Riñon. Garinagol famous so video kika Subanggi. Diyan sa Aguho. Namamahaw na da si John Paul. Kay Boss Mar Borser. Kumusta tabi, boss? Kumusta sa indong Christmas party? Kay Ma'am Helen Tadoran Echin. Good morning, man. Diyan sa Libon. Gari suting kay mo tabi diyan, batching. Suting kay mo diyan sa Libon. Pwede nang gulayon. Pwede na gari tabi, batching na gulayon, suting kay mo diyan. Ano daw contesting unta? Kay Ma'am Franz Legalario. Good morning po. Kay Ma'am Maria Elena Yamamoto. Good morning. Kay Ma'am Mercedes Perez. Kay Ninang MJ Regino. Good morning tabi sa indo. Alato na hata pigbak rin ta sa mga sa mga greetings nindo. Kay MC Clotario Binyas. Good morning, ma'am po. Oy, Lunes na tabi ngunyan, Boss Mar. Kaskaso na no, pizza 8 na tulos. Gari, mga birthday na si Boss Mar. Mga birthday kang kalukuhan mo ngayon. Kumusta tabi ka mo? Uy, mauran-uran na no. Mauran-uran tabi, Boss Mar. Ano so mga manok ta dyan? Tigsirong mo. Paki-sirong tabi sa mga manok ta dipisil na. Baka tabi si punon. Hoy kang kay Ma'am Mercy Torres. Good morning po. Ay, batching Ma'am Helen. Hoy, good morning sa mga taga 3rd District. Yan, dyan sa 3D. Kang nakaaging Sabado, piglunsad baga mga tugang kang DILG, ini pong kalinisan sa bagong Pilipinas. Boss Mar, dango kayo niya, may bago na naman na piglunsar na programa ang Department of Interior and Local Government. Pareha sinikang so, dati baga na so road clearing baga sa mga barangay. So mga obstruction sa barangay, pigpaharali baga kang DILG. Tapag dengan indo pinaharali yan, kamong mga barangay officials, kakasuhan kamo. Ano na itungon yan? Uyan baga, grabe na naman ang obstruction sa mga tinampo. Hilingan nindo. Hilingan na nindo. Tapos iguan na naman ngunyan na piglunsar ang DILG ini pong kalinisan sa bagong Pilipinas. Marilimpiasan na kamo pag may arog kaya. Bangan kaliwat ka na so tupadigdi, tupaduman. Pakurdak-kudak man sa napaglinig. Kasod ma ay kang Sabado yan.
So, simultaneous clean up drive. May kinaaraman po inidigdi sa kalinisan sa bagong Pilipinas. Bago ng Pilipinas, adi. Kay Ma'am Lani Barbacena, good morning. Pagurulayan ta daw yan adi. Oy, mga deboto tabi, mga deboto po ni Itom na Nazareno. O dagsa na nga niyan duman sa Quiapo. Ay, daw nga niyan si Tanggol. Bata si Tukayang Mukang, gada na pala. Oy, Manong Jess na Castillo. Si Mukang gada na. Ano nangyari kay Mukang? Bata mga piyesta sa Quiapo. Tatanagadan si Mukang. Sobra po sa 12,000 na mga kapulisan ang i-deploy po dyan sa translasyon kang Itom na Nazareno. Sa aga na yan. Aw na badilda sa payo si Mukang. Sa payo nang tinamaan tabi Manong Je. Nahiling mo na napayo. Si Tanggol nga ni natadtad na kibala na buhay pa di. Napayo pa lang si Mukang. Si Say nagbadil ki Mukang. Mapuon ka na naman ngayon mga showbiz mo. Hoy kay Ma'am Jonah, good morning. Maray na aga mauran. Bata baga may klase na ngunyan ano. Balik na sa eskwela po sa mga chikiting ta. Pasiguron tabi magdararatabi ki panangga sa oran. Taramuntan magiging kamugtakan kang panahon na. Sa hiling ko dahil man kay maraot na panahon ko di gariso share line naman ninyo kaya amihan. Ayun. Dyan taramunta sa pag-asa. Ang Department of Agriculture Bosmar pigaadala na naman databi na lagan databi ki SRP ang presyo po kang bugas. Ang bugas sige na sa nang langkaw pag-arani mababa tas mga parauma nag-arani na nga yan mababa na naman sa presyo kang paroy. Pag-arog ka ining tararukan isus ko palabaw ang presyo. Kaya ang Department of Agriculture databi mga tugang maadal na naman. Pag-aadalan databi na lagan ni SRP ang presyo po kang bugas. Iwa. Oy, good news po sa mga motorista. Sa aga, Martes. Igwa na naman ki katiting na rollback ang mga produktong petrolyo. Katiting. Pero pag minalangkaw, Bosmar, sobra piso. Arog na kita kaya. Ayan po sa to yung mga reparo ngunyan na Lunes. Asin iba pa. Mga tugang alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Siyempre, pasalamatan tapuan sa tuyang mga katuwang sa programang ini ang MBY Dormitory. MBY Dormitory yaon po yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po nindo yan makuha. Along National Road, sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, yaon po dyan ng MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan ha. Kay Madam Maylene, ohayo gozaimasu. Ingat po. Salamat. Kasabay taman dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman si satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burze, kang syudad ni Tabaco.
si Congressman Ato Rizal Bongalon kang AKB Party List, and mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Si Peña Capos Bilog kang Malinaw. Yeah. Ayan po sa to yung mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. Sabi ni Sir Alvin Abalita na iyo na baga ngaya supig sasabi na maagom ngaya ako pag sanggatos na ang kilo kang buga. No. Madali ka na mag-agom. Maabot na sa sanggatos ngaya ang kilo kang bugas. Ang problema ngaya, ay na ngaya supig sasabi ngaya ng 20 pesos su kilo kang bugas. Ay na nga supig sabing 20 na sana ngaya su bagas. Ay. Halato na tanagari. Ain man ngayon supig sasabi tabi Bosmar na 20 na sana su bagas. Baka ngayon 1.8. 1.8 man sana. 1.8 man 20 pesos. Nahiling mo na yan. Gari ngayon nagkaaragta kita adi. Ano man nga supig sasabi ngayang 20 pesos na sa nambaga. Baka subilod. Kay Ma'am Gina Balingat Balistoy. Good morning tabi, maoran-oran na pagkaaga. Shoutout tabi sa mga taga-Labnig. Yan, sa mga taga-Labnig maray na aga tabi. Uy, iringat tabi kita ha sa mga motorista. Iringat-ingat po kita mga motorista. Mahal nas po ang tinampo. Luy-luy sa tabi ang padalagan. Pasiguro. Yo, dakol na naman po ki mga road cross. Ang mga nangyayari po halos sa mga blatter kang PNP. Yan, may mga road cross pong nangyayari. Iringat tabi kita Sir Javier Bunsang. Maoran-oran tabi ang Bicol niya. Sige. Alas 7:30 o kaya 29 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Maramon tamunan magiging kamugtakan kang panahon na kung ano ining namamatita di kita nagpaparaoran-oran. Pero kasud maninang MJ Regino pertion su panahon na di. Pinagbigyan man so mga nag-get together nagrelingan kaso udma diyan sa Aguho. Ayos man na di, ayos man su panahon. Alam na suday uminabot duman, rimati na alam na suday nagduman aram na. Maray nga ni tamay nakahabol tabi ni ng MJ Regino. Maray nga ni tanay may nakahabol takong day nakahabol duro diretsyo ng kuta. May uminabot matapig po na anak kuta kaliba ka. Pigpo na ako tak kaliba ka. Maray to minabot. Nem. Ano sabi na sa Indo pag di ka mo minabot magugulpi ka mo. Kay Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning tabi. Happy Monday po. Mauranon po. Ang panahon ta. Yeah. Sige hataramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuanta mo ng linya gang pag-asa ha. Tanganing maraman ta kung nata nagpaparaoran-oran. Sige ta nganing makalamo taw lamang kita. pag maoran-oran baga perti maglamo taw. Bagaw tabi sismatic. Kay Renny Boy Bulata. Bagong maray maglamuta pag maoran-oran. Perte iya. Sige daw ha, kuanta mo ng linya tabi kang pag-asa. Gari ngayon may nadamay. Pag-asa. Isang umaga po sa ating lahat. Weather update po muna tayo ngayong araw ng Lunes, January 8, 2024. Sa unahin po muna natin yung mga weather systems na sa kasalukuyan ay patuloy nakakaapekto sa ating bansa.
Sa ngayon, patuloy pa rin umiiral ang northeast monsoon o hanging amihan sa bahagi ng bahagi naman or malaking bahagi ng Luzon. And kung makikita po natin dito sa satellite image, meron po tayong isang linya ng mga kaulapan na nakaapekto sa kasilkuyan sa bahagi naman ng Bicol region. Yan po yung shear line o yan po yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, pagpatuloy pa rin or magpapatuloy pa rin yung epekto ng easterlies o yan po yung maalinsangang hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. So otherwise, besides po dito sa northeast monsoon, sa shear line pati na rin sa easterlies, wala naman po tayo namamataan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na posibleng makaapekto sa anong bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. So dapo po tayo sa magiging lagay ng panahon sa ngayong araw dito sa Luzon. So dahil sa patuloy na epekto ng northeast monsoon, magiging maaliwalas naman po yung panahon sa malaking bahagi ng Luzon area. So partly cloudy hanggang sa cloudy yung magiging kalangitan po natin. May mga chance rin po ng mga isolated light rains o may na mga pagulan o mga pag-ambon. Ngunit pagdating mo po sa Quezon and Bicol region area, dulot po na epekto ng shear line, posible po makaranas tayo ng maulan na panahon ngayong araw. So asahan pa rin po natin yung mga kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po yan na epekto ng shear line. So magiging lagay naman po or agwat ng temperatura ngayong araw for Lawag ay maglalaro mula 19 to 31 degrees Celsius, 16 to 26 degrees Celsius para man sa Baguio City. Para sa Tugigaraw, maglalaro mula 20 to 29 degrees Celsius. For Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius, 21 to 29 degrees Celsius para sa Tagaytay. At para naman po sa Legazpi City, maglalaro mula 24 to 30 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa mga piling syudad sa Visayas, Mindanao, pati na rin sa Palawan. Kung makikita po natin magpapatuloy yung mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, pati na rin sa Palawan area. Ngunit kung makikita po natin dito naman sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur, makaranas po tayo ng mga maulan na panahon or may mga kalat-kalat, mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman yan ng epekto ng easterlies or ito po yung malinsangang panahon na nagagaling or malinsangang hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko. Otherwise naman po, mostly mga isolated rain showers or thunderstorms kadalasan sa hapon o sa gabi ang mararanasan naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Para naman sa lagwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, maglalaro mula 26 to 31 degrees Celsius. Maximum temperatures naman sa Puerto Princesa pati sa Cebu, aabot ng 32 degrees Celsius, Iloilo 27 to 29 degrees Celsius, for Tacloban 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Cagayan de Oro, maglalaro mula 26 to 29 degrees Celsius. Medyo may kainitan pa rin po sa Davao City, maximum temperatures ng 33 degrees Celsius. At sa Zamboanga, magiging mainit din po ngayong araw, maximum temperature sa abot ng 34 degrees Celsius. So sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala pa rin po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Kaya malaya pa rin po mga kapalaot ang ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. At sa 3-day weather outlook naman po sa piling syudad dito sa Luzon area, kung makikita po natin for Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, generally fair weather conditions po tayo hanggang sa mga susunod na araw. Ngunit dahil pa rin po sa epekto or patuloy na epekto ng shear line, asahan pa rin po natin magpapatuloy yung maulan na panahon hanggang bukas sa may Legazpi City. So possible pa rin po over Quezon area and Bicol region, makakaranas pa rin po tayo ng mga kalat-kalat mga pagulan. Pero pagdating naman po ng Wednesday, improving weather conditions na po tayo hanggang sa mga susunod na araw na po yan. And yung mga agwat naman po ng temperatura for Metro Manila, mula Tuesday hanggang Thursday, maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. For Baguio City naman po, 15 to 25 degrees Celsius. At para naman po sa Legazpi City, 25 or 24 to 31 degrees Celsius. Sa mga piling syudad naman po sa Visayas area hanggang sa for the next 3 days, makikita po natin magpapatuloy din yung mainit at maalinsangang panahon. So generally fair weather conditions pa rin po tayo hanggang sa darating na Thursday. Ngunit kung makikita po natin, posible pa rin po magpaulan yung shear line sa may silangang bahagi ng Visayas. So dyan po sa Tacloban City hanggang bukas, makakaranas po tayo ng mga pag-ulan. Ngunit improving weather conditions din po pagdating ng Wednesday. For Metro Cebu, temperatures maglalaro mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, maglalaro mula 25 to 31
degrees Celsius. Sa Tacloban area naman, 25 to 31 degrees Celsius. Sa mga piling syudad naman para sa Mindanao area for Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, magiging maaliwalas po yung panahon sa malaking bahagi ng Mindanao area. So mostly mga isolated rain showers or thunderstorms, kadalasan sa hapon o sa gabi ang mararanasan. Agwat naman po ng temperatura for Metro Davao, maglalaro mula 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. At sa Zamboanga naman, 24 to 34 degrees Celsius. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 6:23 a.m. at lulubog po mamaya ng 5:42 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Ma'am Rhea kang Pag-asa. Yeah. Ayan tabi Rene Boy Bulata ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So digdida sa Bicol, share line tapos amihan. So share line, ang ibig sabihin palang tabi Rene Boy kang share line. So sarabatan da ini kang malipot asin mainit. Nagsasabatan man pala niyan ano. Mainit na paros asin malipot na paros. Pag nagsabatan, ang epekto share line. Ay palantabi Sir Neil Bormio yo. Kaya may mga pag-uran-uran pa kita, pero mga Miyerkules da sabi kang Pag-asa, pwede da tabing mag-improve na ang sa tuyang panahon. Digdi po sa Bicol region. Maray na aga tabi, classmate, Merry New Year, Happy Trekkings pa. Yung trekkings kasud madi, pauli pa man sana dyan so mag-ina ko sa Bicol, kasabay so tugang ko, mauran pala, ingat na sana. Yo. Kay Ma'am Elena Capos Competente, good morning. Sabi ni Rene Boy Bulata, maugmahon da tabi so batch 93 reunion sa TNHS kang 28. Nga tanong batch katabi Rene Boy? Kasabay ka naman sa reunion kang batch batch 93. Maugmahon da. Ay condolence po sa pamilya ni Madilar. So NSTP coordinator kang Bicol College, Manong Jess, binawian na kang sa iyang hiram na buhay. Si Buddy Madilar. Saro man ini sa matibay na NSTP coordinator. Naabot mo pa initabi Manong Jess dyan sa Bicol College? Si Buddy Boy? Namaaram na po siya. Yung bagatig sabi tatabi Manong Jess na una-unahan lang yan. At nainot na siya, di makainot na mo na siya. Condolence po sa pamilya Madilar. So iringat po kita ha. Pero sabi kang Pag-asa, wala man databi kigay warning, pwedeng magralawod sa mga parasira, pero maski na puro paano, makusog ang ukol. Iringat man po giraray sa mga tugang nyato na nagdadarakop kisira. Na ang hanap buhay, iyo po ang pagdakop ning sira. Iringat na sa natabi ka mo, maski pigsasabi kang Pag-asa na daimang kigay warning, pero nagra-rock and roll baga tabi ang ukol dyan sa dagat. Iringat tabi ka mo. Iringat po kita. Sige, mga tugang 41 minutos na. Lipas po ang alas 7 ni morning. Dahil po ka mo mag-arali mabalik sa na ang programa. Madalion sa nini ha. Ma-commercial mo na tabi kita. Mabalik po kita
sa mga pag-urulayan ta. Yo. Mabalik mo na kita ha. Sige, diyan muna tabi ka. Madali sa ninyo. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maningiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kanlambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Lugod, ninyo nagapaskuhan, mapanok ang kada kanto, tansa itong puso asin harong ng pagkamot, katuninungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, balik na kita mga togang.
46 minutos. Lipas po ang 7 o'clock in the morning. Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. So mga naghahanap po ki dorm, boarding house, madali sa nanindo yan mako. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay ta dyan si City Councilor Riner Burse, kang syudad ng Tabangco, Congressman Atty. Rigel Bongalon, kang AKB Party List, and si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Banwaanin Malinao. Sige. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarian sa indong lingkod. Manimoksaya po ini si Mr. Hulbutan ng unyang pong Lunes kita. Pitsa 8 na kang Enero taon 2024. Sando po kita alas 9. Kaya no papighalata, pait na kita. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, tabi mga tugang ha. Na DS na si Busing. Ayo. Sige, good luck na lang. Mga bago na pala ng official dyan sa Tabaco PNP. Digdi kita. May maray na bareta sa agad pero katiting lang ini. Dahil ka man maog madigdi tabi manong Jess. Igwa po ki bawas presyo. May rollback po sa mga produktong petrolyo saga. Ang estimate sa gasolina 20 sentimos. 20 sentimos. Ang pwedeng i-rollback. Parehas man kan diesel. Samantalang sa kerosene 5 sentimos. Tigsiripa-sipa na sa nangani. So 25 centavos, tama ba? So 25 centavos, pigsiripa-sipa na sana dyan sa tinampo. Ang rollback 20 centimos. Iyo ay pangyari sa maabaka. Good mo yan. Tapos silingon mo kayo ni pag naglangkaw ini, sobra naman piso ang langkaw, sigurado yan. Sa mga masunod na simanakan, rimati na yan. Okay, sige. Di 10 minutos na sa natabi bago mag-alas 8. Kumusta tabi sa mga taga 3rd District? Mga mahiguson sinda magtaranaw. Bata, suportadohon mampermi ni Congressman Didi Cabredo ang mga taga 3rd District, lalo na sa mga grupo bagakan mga kababaihan. Grabe mga mahiguson magtaranom. Gari ko niya nahiling ko nga ni daman sa social media. Gari nag-ani na sindakang tinanom nindang mani. Manong Jess? Bata baga ako, mahilig ako sa mani. Gusto ko permi ang mani. Lalo na kung so presko pa siya ng mani na bagong gabuton. Hey, banatan ko tulo siya ang tabi manong Jess. Lalo na ngaya pag sinap na. Paboritohon ko yan. Kaminduan ni Sir Alwin. Pag naghuruhampangan kami, ang ano apod kapag naghampangan kami, nagbe-brainstorming.
ang hampang mikayan mani o dyan sa mga taga 3rd District, mabuhay tabi ka mo dyan. Ay lingko kaya kang nakaaging aldaw, gari nag-ani na sinda, nag-abot na kang mani, tapos yung mga tinanong panindang kamuti, tingkay, marayo na di. Kudi, uni kang nakaaging Sabado, kung mahiling po nindo dyan sa barangay nindo, kairaling ka mo dyan, bako man tupad, so nagrelimpya. Igwa palan ki, piglunsar palan ining programa tabi Ma'am Alona Kapitin. Kumusta dyan sa Malolos, Malinaw, Albay? Nagrelinig man tabi dyan kang Sabado. May piglunsar palan mga tugang na programa ang DILG, Department of Interior and Local Government. Inimpig apod na kalinisan sa bagong Pilipinas. Yug-yugon mo yan. Sir Art Gomez, good morning tabi sa imo. Ang sa kuyang idol. Kang Sabado ini, simultaneous clean-up drive. Ayo, halos pailing mo, paglibot-libot mo kang Sabado, dakulo naman su ipal. Dakulo naman su ipal. May mga barangay officials na sagin-sagin man nga nagkapot kya sa dol. Sigid, nagpakudak. Takaipuhan nindang mag-report kayan sa DILG. Ailing mo na ya. Na pig-implementar ninda ining bagong program, ining programa po kag DILG ining kalinisan sa bagong Pilipinas. Yo, nagkaigwa po ki mga coastal cleanup, mga paglilinig sa mga buro barangay. Napangalas nga ni ako sabi ko, ano ini, may tupad na naman. Ang tupad baga, palinig-linig man sana, tapos pakuda-kuda. Bako man baga o seryoso nang gad na maglimpya dyan sa barangay, kudi, masigid man ngaya, mahawan-hawan kidi, tapos mapakuda-kuda, isusubmit na ta, makubra na kang tupad. Yo? Good morning tabi, pakibati man tabi si Papa Tikyo. Tio Tikyo, good morning tabi sa imo dyan sa Batangas and sa Maulyon family. Good morning. Manatok ang mani, so tinanong baga sa pumundo ka, Manong Jess. Perte itong mani. Yo, manatok. Sabi ko na sa imo tabi Manong Jess, pag bagong gabuton ang manok, mahiling mo na manok na tuloy. Pag bagong gabuton ang mani, manatok-natok talaga yan. Bago ngayon tabi, Ma'am Alona Kapitin, kumusta si Cha Nina? Saka si Chore, nagtanong ka mo palan ngunyan kimani? Arumduman ko, supag dyan ko, naabutan ko singkamas. Pero duman sa ibong na lati nara Cha Nina sa kanichore, so kahahampang kay to tabi Ma'am Alona Kapitin, ang tanom duman mani. Higapot ko si Cha Nina, no rin daw tabi na magabot kang mani digdi. Taba ka lamang makamani man ako. Yo. Okay, dakulso nagpaipal naman kang Sabado. Siyempre, kaipuhan po na magsubmitir o magsubmit naman ki mga pakodak, submit sa DILG, obligado sinda. Kudi narumduman ko tabi, Sir Art, Manong Jess, so programa baga kang DILG, na biyok tarakuton sa mga barangay officials, ito ba so mga obstruction baga sa tinampo maski sa barangay. So kulungan ko nga ni kang ayam, so ayam ko gwardya ko baga yan sa luwas kang
o sa may gate, yan sa may pintuan ko, di may gwardiya akong ayam. May kulong-kulungan so ayam na may atop-atop man. Hinali ko ta, nasupog ako ta. Obstruction nga, dapat nga dayke obstruction ang tinampo. Hinali ko, linaog ko sa madaling sabi, sukulungan ka ngayam ko, tan masupog baga. Diyo. Mala yan. Hilingan na ngunyan nindo. Ano na po itong programang ito? Diretso pa uday na. Hilingan na po nindo ngunyan. Kaliwat ka na naman sa mga parking, kang mga padyak, mga tindahan. Ang mga tindahan, nasa tahaw na kang tinampo. So, implementasyon ka ito sa primero, pertiho. Pinaharali man hanggat so nagtirinda sa tinampo. So mga, halimbawa kung may construction katabi manong Jess, nagpa-deliver ka kay gravel and sand, dahil mo pwedeng itambak sa tinampo, sa tangod mo. Kung gusto mo, ilaog mo tulo sa harong mo, ta obstruction nga ni iyan. Yo? Ang hapot ko ngunyan, hay na po itong programang ito. May bago na naman na programa ang DILG ngunya. Magayunon sa naan mga programa kan sa tuyang gobyerno sa primero, ingas gugo na di, biyo mananggad kayo sa mga barangay officials. Dakul ang mga nagkadaragit na mga kabarangay sa mga barangay official kasi pig-implementar nga nito na dapat nga uyan nga yung padyak mo dahil mo ipagarahe dyan sa luwas kang natad mo. Sa luwas kang tinampo. Kay puan mo ngayang ilaw ya. Diyo, di siyempre siya iba. Tapos may mga turtindahan baga. May turtindahan na tindahan niya kay pansitan, sinaputan, bananakyuhan. Bawal katabi dyan sa may gilid kang tinampo. Ta obstruction nga ni. Pigpaharali po ito, buyo ito. Ginaraba po ito. So, implementasyon po yan kay itong programa man kang DILG. Ang sabi kang DILG, pag dainindo iyan lininig, mga barangay officials, may kaso kamo. Kakasuhan po kamo kang DILG. O, kundi, hain na po, unya di tiga puta, hain na po iyan na programang iyan. Pati sa mga official sa munisipyo, kamo ngaya dyan sa munisipyo, sa mga local government units, sa mga official ta sa munisipyo, sa syudad, pagday ngaya kamo pig-implementar ang programang ini, damay kamo digdi. Makakasuhan kamo na pwede tabi kamong matanggal sa indong posisyon. Hapot, may nakasuhan. O ni paghapot na sunod, may politiko lamang tabi na nasampulan kamo. Nahuyan hilingan na po nindo ngunyan. Ilingan na po nindo. Nasa tahaw na naman kan tinampo, nagtitirinda. Tapos gunyan, may bago na naman tabi na Ma'am Lourdes. Igwa na naman, kibago na naman na programa ang DILG. Tadakulon nga ni, so nag-iripal kang Sabado. Ini pong kalinisan sa bagong Pilipinas. Grabe so, pairipala naman kan mga politiko. Lalo na sa mga barangay official. So, kapitan, so kagawa, dahil man nagkakapot kisigid, tapos asadol, oto baga nagpakudak. Nagpakudak, takay po aninda mag-submit nin accomplishment sa DILG na sinda suminabay duman sa apod kay ni simultaneous clean up drive. Kasud matabi Sir Willie Nobura. Good morning tabi sa imo. Nagpa-share ako dyan sa Hunop, dyan sa Malinaw, sa Aguho. So, ibong na gilid kan dagat, malinigon, ta inapot ko, nga taya ko ta digdi mati, undo man sa inutan, malinigon. Duman man sa nangaya, paano ngaya sir, nagkaigwa ki clean up drive. Digdi nga sa ibong daima. O yan, kung may pigpili pala.
Duman man sa nangaya sa may parting ito, gari waki lugar sa na gari pirang metro ito, duman sa na nagkaigwa ki clean up drive. So sa digi sa orinutan, day man, mati yun. Mati yun. Di ba ya ko igwa ki simultaneous clean up drive kang Sabado? Duman nga man sa nangaya ito, digdi nga, bako naman ngayon, day man nga digitigabot. Nahiling mo na yan, tabi, Ma'am Lourdes. Condolence po sa pamilya ni Sir Buddy Madilar dyan sa Daraga. Yo, tabi. Condolence sa mga pagiriba. Si Ma'am Ambi Bungalbal, good morning man, tabi sa imo. So, yan. Igahaputa. Ano na ito sa programa kang DILG? So, mga obstruction sa tinampo. Sa syudad kang Tabaco, bilib ako sa syudad kang Tabaco, sa mga poste baga dapat kang sa mga poste kang street light na nakaulang sa tinampo, ginaraba, tinarangka, sinarali. Obstruction nga ni. Takunda ito halion, posibleng maalag sa alanganin sa mga opisyal. Inarali ito. Mahiling po nindo dyan sa Tabaco, sa sentro. Dawa sa Indian na gilid, may nakalag na no parking. Di ba? Saan ka mapark? Arayuon. Mailing mo dyan sa Tabaco, mahigpit. Talagang pigpapasunod. Bawal magparada, dahil ka dyan pwede magparada. Pero sa iba, hilingan na po nindo. Marayon sa naso implementasyon. Sa primero, pero pag haloy-haloy na, narelingaw na, mamambi. Nalingaw na baga. Ngunyan, may bago na naman. Kunin na naman ang upvote. Sige daw. Kung mamantinir ang kalinigan sa barangay. No barangay nga ni, kung daing tupad, daing maharawan-hawan. Sa barangay, kung warang tupad, daing mga linig-linig dyan. May tupad man, maglinig-linig, papudak-kudak, pagkatapos kang kudak-kudak, kurulian na. Sincero daw kang mudigdi sa programa naman ini, kang DILG. Sincero daw tabi ka mo. Nahiling mo na yan. Hiling mo na yan. Kung sincero tabi naman ka mo, sa bago naman ini yung programa kang DILG. Sige daw. Para ngaya mapakudak man sana ka mo, may documentation lamang na nagpasarali ka mo, nagrurulimpyang ka mo dyan. Pagkatapos kanday na, urulian na. Ano pa man? May nag-suggest nga ni sa Kuya Tabi, Sir Willie, na ano daw ngaya kung iyan na programa kang tupad? Di paglimpya baga sa gilid kang tinampo, di malinig na kung halimbawa naglinig manangan. Ano daw ngaya kung iyan na lininigan nindangan? Imbis ngaya awot ang magtubo, tanuman ninda kikamuti. So pwedeng mapakinabangan kan mga yaon dyan sa barangay. Halimbawa, kamuti, kamuting kahoy, tanlad. Kaysa ngaya pakalinig ninda, babayaan ninda, after mga perang simana kayan, matubo girarayang awot. Ano daw ngaya kung itanom dyan ninda kamuti? So, pwede nindang magamit bagatabi, Ma'am Min Kapos, so pwede ba ngaya makuha ang kigulayon lamang? May pakinabang. Bako na pagkatapos kang paglimpya kang mga tupad-tupad na yan, pabayaan sa na nakatiwangwang. Ano man nga lamang ni Doki, ugbos kamote, so mapakinabangan baga na pigagamit pangural daw, ayan tanlad. At least ngayon, pag makusido ka, pag dahi kang isira, madali kang makakuha. May pakinabang lamang. Kaysa ngaya awot ang magtubo na naman dyan. May mga question so barkada ko.
Tanarumduman hindi ko man kay programa. Narumduman ko digi sa probinsya kang albay kay to. Igwang programa man kayan sa provincial government. So beautification ba 'yon? So pagarayunan kang mga barangay. Antig tanom tabi Sir Willie, duman sa gilid kan tinampo sa mga flower. Mga burak. Taranuman man sa mga barangay tap. Mapili nga ni kimi pinakamaurag na nagtanom kay mga flower diyan sa barangay. Name. Pagkatapos kay ito, perwisyo pa lang so mga burak. Pagkalipas kang pagburak, makanuso na sus masitas. Kung tinanom baga ngayon nindo diyang kalunggay, tanlad, kamuting kahoy, napakinabangan lamang at ngayon masiba mo ngayon na burak. Ay sus ko. Ay sorry tabi. Sabi ni Min Lums Kapos, iyo baga tabi, magkagulay lamang, dai na mabakal. Iyo baga ilingon mo tabi ngunyan ha. Nagsaod ako, makusido ako. 7 siguro itong ugbos kamuti, so tangkay kang ugbos kamuti, mga 7 gari ito, 10 pesos. 10 pesos, ano niya ako? 10 pesos ngayon, sir. Kung may tinanom ka mo dyan sa barangay, dawa unlimited pang ugbos kamuting kuhawnin daw. Kaysa mabakal pa ka mo. Masurti yung kita digdi sa probinsya. Kasi, dakol pa kitang mga apod kay ni daga na pwede tang tanuman sa mga gilid kan tinampo. Iyo pa yan. O sayang kaya kang alimbawa, lilinigan kang tupad. Pakalinig ko ta, bako na suawot ang apod kay ni matubo sana. Kudi, tanuman nindo yan. Ta kung halimbawa may tinanom yan, so kataning kayan o kaya kahampang kaya na harong, sinda naman ang magmantiner. Mantinero ninda, sinda man saan makikinabang. Si Saydan pwedeng magkagibo kayan sa barangay na magpasarki o resolusyon, ordinansa. Nahuya na tangod nindo na lininigan, tinanuman ki pwedeng mapakinabangan, linigan man lamang tabi nindo. Mantinero na nindo. Tanganin kung halimbawa may pagtaraning ka mo dyan, na mahagad kitanlad, mahagad ki kalunggay, batang kalunggay ngunyan. Dahil pa nga ni nakakaugbos na maray, pibanatan. Di ba? Kangkong, tanom ka mo dyan, tali nga, ugbos ka mo, te. Ibabaw mo sa na yan sa maluto, pigaan mo yan ki sarong suwa, tapos sabawan mo yan ki pato, pwerte ng kaon mo. Itsura nga kan sa mga kaon-kaon ka sa mga restaurant. Healthy pa ang pigkakakan mo. Baka, kung di ang problema, Ma'am Rosalie Gonzales, ang problema tayo. Sige sa nang gibo ki mga programa sa tuyang gobyerno sa primero sana. Pakalipas naman kan ki mga pirambulan, day naman niyan. Maili mo ito, example ko nga ni sa Indo. So, road clearing, tarakoton kayo sa mga opisyal ta. Bayo man ang gatigharali sa mga pudkeni, mga gapo, mga nakatambak sa tinampo, dapat haliun man ta obstruction. Halinga na ngon yan daw. Tapos iguanan naman ngon yan tabi kikalinisan sa bagong Pilipinas. Ninang MJ. Maray pa sa Ninang MJ Regino ta. Sa luwas kang harong na MJ, nara Ninang, may nahiling ako tinanom na tanlad. Aram ko na kung saan ito tigagamit ni Mr. President so tanlad. Piglalag ni Mr. President sa gin. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano?
piglalag sa gin. Sutanlan. Ay, mga tugang 11 minutos tabi, lipas na ang alas 8. Digdi sa muya tabi, mas dakol pa ang parasigid kaysa pigsigid. Tro. Sabi ni Sir Pedrito Perez. Digdi sa muya tabi, mas dakol pa ang parasigid kaysa pigsigid. Yan ang maurag. 12 minutos po. Lipas tabi ang alas 8 nin pagkaaga. Break muna kita. Sarabay po muna kita sa Horacio Impirata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Okay mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 18 minutos tabi. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon na lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaso naghahanap po ki-dorm, boarding house. Available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Chiring man po mga tugang, ang oras na yan hatod sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. And mga tugang, kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco, Congressman Nato Rijal Bongalon kang AKB Party List, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinaw Alman. Thank you mga tugang, balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pong Lunes kita, Lunes, petsa 8 na kita kang Enero taon 2024. Ako mapogiraray ang sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Nganyang pong Lunes na Lunes kita tabi, Sir Jude Nicolasura. Sir Lito Cantes, good morning po from TV Albay. Yan, sabi kan mga taga-TV, tanging ikaw, wala nang iba. T-I-W-I. Ano daw tabi, Sir Lito, kung diyan naman ako magbuto sa TV, tapos magkandidato man ako diyan sa TV. Sir Jude, ano tabi, Sir Jude, kung halimbawa magkandidato ako diyan sa TV, may pag-asa daw kita? Sir Lito? Sir Lito, gusto kong makatrabaho si Sir Lito Cantes. Saro ini sa mga idolo ko, Ma'am
Liz Manlapas Kapos Abalon. Saro ini sa mga pigi-idolo ko na pandiurag na SB Secretary. Isus ko, balonin do si Sir Tulits. Pero matibayo nini managibog ki mga wear assess. Narunduman ko na naman lamang tabi, Sir Lito. Pag nag-attender baga ako kisisyon, nagigiulok na sana ako. May mga pigpapasar na resolution, title sana, approve tulos. Dahil bang kiwir assist tabi, Sir Lito? Ay, pangyayari sa maaba ka. Mapasar ki resolution, title sana. Tapos move for approval na. Ay, inda. Sir Jod, ano na tabi, Sir Jod, kung mapahit kita di. Yaon man si Ma'am Juna. Tatabangan daw ka ni Ma'am Juna. Tapos si Sir Jod, yaon man. Tabangan ta ka ngaya. Tabangan ta ka ngaya di sa airport. Sa airport mo ako tabangan, daraga iya. Minsan nga ni tabi, Sir Lito, day paaram so title. Basta nga yun na yan. Bala na kan si sekretaryo. Oy, bako yan ha. Ako gustong ko magpapara-attender ki mga session tabi, Sir Lito. So nakakaukod baga ako. Ako saro sa mga nagugustuhan ko mag-attender ki mga sesyon ang dyan sa tiwi. Mga matitibay dyan. Pag-abot sa diskusyon, dapat may diskusyon talaga. Bako na mapuon sa sesyon, mapun, Sir Lito, mapun ang sesyon mga alas 9:30. Tapos sa sesyon alas 10. Napaw no. Samantalang dyan sa tiwi, ay good morning palan kay pading Jojo Climaco, ang Vice Mayor kang tiwi. Matibay ining presiding officer. Gariyo na inin masunod na mayor dyan sa tiwi. Ipading Jojo. Dyan sa tiwi, tigarabutan man iyan na mga alas 12. Dapat arog ka yan. Gari nga yan tabi, so nahilingan mong session, gari nga yan makaskason ma. Ara mo tabi, Sir Lito, kung nga ta makaskas? Ara mo kung nga ta? Yun na nga niya. Title sana, approve na. Gari permiso naghiridali. Wara na ki diskusyon. Lampas nga ni alas 12. Diyan sa tiwi. Sus ko pag grabe, dapat talaga mahiling mo ang demokrasya. Bago man nga so, may oposisyon o ano dahil. Ang importante, bago mo man ko taipasar. So iba kasi, kaya dyan, ano nga nga ito si ipinasar ko? Pati nga ni siya, dahil niya aram. Ano yan kung nga nito so resolution mo pinasar? Inda nga niya ka ito? Ano nga niya, gibuhong ko digdi? I-move mo na nga niya! I-move mo na! I-move ko nga niya! Ay, ano ka pa, Sir Lito? Kahira kung so, sekretaryo. Ay, sekretarya. Tapos dadagitan pa so sekretarya. Pag day nakaprepare ki, maski title sana nga ya, basahon ko. Totoo talaga, Sir Lito. Maski ka mag-obserbaran mo, isus ko tabi, Sir Lito. Inda ko na sana. Baka day mo, iwarandag mo ang mga kapot-kapot mo dyan, tabi, Sir Lito. Day ko masabutan kung may mga lalakawon na importantihon na naghihiridali. Dahil na pakabasa kang title kang resolution, move for approval, approve tulos. Dahil ng diskusyon.
Haputon mo, ano nga ni ito sa pinasar mo? Inda nga ya ka ito. Hirak man. Yako, may pinasar ka bagay ako ka nakaaging sisyon. May pinasar ka bagay ako. Ano ito yako? Dahil kung man niya ito aramta, binasa ko man sana nga ya. Tinausa ko ni sekretarya, yun na nga ya ito. Pag-abot nga ni sa appropriation, yako, igwa baga ka mo kipig supplemental, supplemental budget. Nainaya ko iniso arog kay ni, ay ihapot ko daw ngayon kay arog kay ni. Kang hinapot man duman, may nagapot niya tabi sa kuya. Kaya, ay na ngayon, so, sinupplemental tang arog kay ni. Hapotong ko daw ngayon, so engineer. Kamu ang nag-approve kan supplemental budget. Then, hindi aram kung nga pa sa na supira. Pangyari sa kinaba. Kaya, sabi, sir dito, gusto ko na maglipat yan sa TV. Gusto kong makatrabaho si Sir Tulits. Maurago nining pagabot sa sanggunian. Maurago nining. Maurag din apoy kan maurag ng sekretaryo. Maurag pambusis. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Lichomas ka ngaya. Maurag pala niyang busis. Invited ka. Ay, ngunyan pala may session. Halat ko na ha. Sayin ako ngunyan. Talunis man ang gadang session kang Sanggunian Bayan kan tiwi. Alas 9 yan mapon. Alas 10. Sayin ako ngunyan. Kalato na ha, hilingon ta so. Hilingon ta. May schedule man kaya tabi ako, Sir Lito, sa pagtanom kay kamuti sa bulod. Maray na magtanom na sana ako kay kamuti. May session kami. Ika-58 regular session. Ngunyan. Primerong session nindo tabi ngunyan, Sir Tulits, na taon 2024 o panduwana. Kasi so panlalawigan, sabi ni Vice Governor Atiglenda, sa aga sindama, bungkaras kang session regular kang panlalawigan, ngunya na taon. So, primerong session man sa aga kang panlalawigan. Primerong session ni ng ngunya na taon. Yo? So, ibig sabihin, medyo dakol-dakol kayo ng agenda. Yo? Ngunyan, nasa budget deliberation na. Ini na tabi sa Tulits. Budget deliberation. Hintasan na naman. Ma-approve na municipal budget. Iinda. Dado ka mo dyan. Bayay sa nangayata, maabot ang pagsiringil kang mga tao kaya. Ang problema tabi, Sir Tulits, dahil man aram kang tao, kung ano ang nangyayari dyan sa mga sesyon regular. Iyan ang problema. Magayon ko ta, kung sa mga tao naghihiling kang sesyon, nganing mahiling ninda, so ibinuto ninda kung nagtatrabaho dahil. May mahiling mo dyan sa sesyon, tangad-tangad sana. Siging tangad, di tangad man, tapos tango-tango man sana. Haputon mo, dahil mangkipag-indang ngaya ka ito. Ngantay niya ako, taday ni Dotig Hapo, tay ka mo nagpapartisipar, dapat igwa ka mo kideliberasyon, nganing paghinapot ka mo kintawo, may maisimbag ka mo. Maray pasutiwi tapos na kang budget, annual budget. Makasgaso ng tiwi adi. Dapat baga Oktubre pa ini ba ko?
ang proposed budget sa annual budget, di ba? Dapat Oktubre pa. O, dapat ngunyan, approve na yan. Ma-review na sa naka ng panlalawigan. So iba, yan pa sa natabi, Sir Lito. Hinay ko po. Magayon ko ta, ang problema tabi manong Jess ngunyan, kaming mga sa media, limitado na rin kami mag-i-live mo so session, mapaaram ka kasi so may data privacy ngunyan. Iyan ang problema na. So dakol na kami ngunyan na pigsusunod, bako na sana kami basta-basta diyan. Pero sa iba siguro mga taga media, buga sa ng buga, live sa ng live. Dahil hindi na nasasabutan na may mga sensitibo po na dapat dahil mo po dyan pag-intrahan tabi. Bako yung tabi, Sir Lito, may iba kayang media na basta man sana dahil man aram ninda kung ano ang trabaho ninda bilang media. Bawal na po yan. Dipisil na. Dakulon po ngunya ng mga bago. Naring muso pag-iriba may manduman sa kamsur na nagkuha sa naki-blatter, bakong kinasuha, napriso baga. Bako na araw kayo na, pag makuha ka kang blatter, ibubuga mo, i-report mo, okay lang. Ngunyan day na, mapaaram ka. May mga kaipuhan ka ng agihan tabi, Manong Jess. Maray, kung ikang dis officer, pag si Manong Jess ang dis officer, automatic, bulbuta na ilingan ini ang unisublater, ngunyan day na. Annual Investment Plan for 2024 and Annual Budget for 2024. Tarapos na tabi ka. Uyug-uyugon mo yan. Tiba yun, antiway. Palakpakan ta daw, antiway. Nailing na ninyo. Galito, apotado sukataning mong munisipyo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Saludo ako sa Sangguniang Bayan Kantiwi. Kay Pading Vice Mayor Jojo. So iba garing tabi, Sir Lito, dahil ko namidbid ko niyan sa mga opisyal dyan. Kaya medyo dahil ako, aloy na kaya ako din nakapasyar dyan. Pero kay tadi, susko, pirmi ako yaon dyan. Kada session kay ito kang Sangguniang Bayan kang tiwi, ugmahon ako pag nagdideliberasyon na. Mailing mo talaga dyan so na deribatihan. Normal iyan na. Magkikwiri ka sa proponent. Tanganin kung aputon ka kang sa imong mga kabarangay, kabanwa, may aram ka. Bako man niya kaya ako ang proponent kay ito. May mahapot ka pagkantabi, Sir Lito. Ay, bako ko man niya kaya ang committee. Kaya nga yada ako pwedeng magpasarki resolution kaya. Kung sabihin mo tabi, Sir Lito, kung ano sana ang committee mo, iyo sana ang ipapasar mong resolusyon. Nahiling mo na ya. Ay, bako ko nga ito kaya committee. Kaya di man niya ako magkapasar ki resolusyon. Manugod na ito. Awarog na kantabi, Sir Lito. Aputon. Kaya sabi kan susaro na nakauron ko man. Niya ko, ano na yakon mga ipinasar mo man na resolusyon? Ay, dahil man nga ako sir na kapasar ki resolusyon. Tali nga, ang committee ko nga liga ng mga barangay. Ano man nga ipasar kong resolusyon sa barangay? Gari ako Sir Lito magkahurulog sa bangko. Kaya nga abo ko na nga maging chairman kang liga ng mga barangay. Taday man niya kay ipapasar na resolusyon. Gari daw tabi Sir Lito magkahurulog ako sa butaka. Good morning tabi, sabi ni Ma'am Helen Grace Bulima alias Tak. Ay, nalilibang naman sa ko si Sir Lito.
Ngayon, pag nagilingan kami kay ni mag-restore yan naman ini. Yugon mo dahil na siya nakapasarta. Ang komitiba niya ay tama. Ang chairman siya liga. Dahil nga ako ngayon. Abo ko na daw ngayon kayan. Hindi. Digdi na kita. Tama na si Tolits. Okay na ya. Mekos. Baysa na tabi siya lito. Tama dyan talaga ako sa mo. Baka ngunya. Hindi ako makatuga. Tabaka alanganin. No? Baysa na. Ara mo naman baga. Midbid mo baga akong tanos. Naiiba kita dyan sa mga media nagjajara. Minsan nga ni baga. Kunday ako midbid. Dahil man sana ako dyan sana ako sa gilid. Masinunod-sunod pati kita. Dahil kita pwedeng magparabasay-basay dyan. So makamidbid sana sa kuya, okay na. Pero di ako magpaparani dyan. You know? Ang iba, pulok-pulok na sirlito. Di ba? Okay. Di, mga tugang sa aga palanso translasyon kang itom na Nazareno duman sa Quiapo. Sa aga baga pigdeklarar baga ni Presidente Marcos. Holiday duman sa special non-working day duman sa Manila man sana. O di sa tuya, igwa kita ki laog. Ayo. Tita versus good morning dyan sa Copy Hospital. Good morning tabi kay mga pag-iriba ta dyan, sa mga barkada ta, sa mga doktor, si Dr. Clyde, si Dr. Mark, Dr. Joe. Na-miss ko si Dr. Biyong. Si Manoy Biyong. Pero nagdadangog ito sa kuya tabi Tita versus ta. Si Manoy Biyong, Nor Capos, si Manoy Biyong, pag makulog ang halunan ko, madyan ako sa iya. Yako Manoy, makulog ang halunan ko. Sabaton ka na ni Manoy Biyong. Ano nga yan? Hulbot mo na? Manoy Biyong, hulbotan na! Dahil ka magparibok tabi Manoy Biyong, magkaburulabog di dyan mga pasyente. Ano nga yan? Hulbot mo na? Gasod tulos ako si Manoy Biyong. Ano ka ngayon digde? Ko, mapailing ako kang halunan ko ta mga makulog. Malanit niya ko. Resitay na ko pwedeng ibulong digi sa halunan ko. Sabi ni Manoy Biyong, umuli ka na kaya. Sisubol ako tita, umuli ka na. Nga ko resitahan mo nga niya ko. Ata nga umuli ka na. Isubol ako ni Manoy Biyong. Unang gibuhon mo. Igwa ngayon sindong bayawas. May bayawas nga naman sa indaw. Kumaga ngayon ki ubos ki bayawas. Pakalaga kagaon mo. Pakalaga kaga. Kung kaya na ngayon kang halunan mo, limugmug mo sa yun. Sana ngayon. Madali yun mo sa nga. Iupan ng gadipiktibo. Pagkaaga nagpo-programa na ako, nagdadangog sa ko si Manoy Biyong. Name. Bakon ngayon, kung rinisitahan ta ka ngayon, nagbakal ka paki bulong, mahal, uyan niya, dahi kang gasto. Kaya nga, pinaulit ka. Pero epektibo, hanggang ngunyan na yung pigigibo ko, tita, itong tinuro sa ko ni Manoy Biyong na natural. So, gusto man balon po nindo. Halimbawa, makulog ang halunan nindo. Kami baga, ako, ang programa ko kaya, aga baga, sign-on program baga ako. Pag magatol, makulog ang halunan, tadi mo maiwasan magparatabil ka baga tita. Magpaparatabil ka. No, di tinuro sa ko ni Manoy Biyong nanggan ngunyan, dai ko malingawan. Apira kang madangadang pasan ako dyan sa Copy Hospital, apo doon katulos ni Manoy Biyong, ulbutan na! O di, iringat po ha sa mga sabay sa translasyon kang itom na Nazareno sa aga. Ini permi man ini taon-taon adi. Isus ko, biyo pating pig sa sarakatan so andas kay ni. O iringat tabi ka mo ha. So medyo limbawa may edad na kamo, may mga aki. Dahil na po nindo pagpasaraba yun dyan.
Baga magka-problema pa, magkaturungtungan andyan, lalo na sa may mga high blood, may mga arthritis, dahil sa nakamu sa gilid, dahil nakamu makipagsusuan pa, pwede man sa na marani iyan na yan na itom na Nazareno, pag normal na aldaw, pwede man baga nindo yan na, duman ka mo sa aldaw na bako, siriksikan ang tao, parehas man sa nang ipigto ka yan. Kaysa makipagsusuan ka mo dyan sa kadakol-dakol na tao, maipit ka dyan, kung may high blood ka, inatake ka, natigba ka dyan. Ingat tabi ka mo ha, sa aga iyan. Sa aga, sabi kang PNP, ma-deploy sindaki sobra sa 12,000 ang i-deploy ng mga miyembros kang PNP para po sa pagmantinir kang pasi orden sa translasyon. So, yaon dyan ang mga kapulisan and ang sabi kang PNP na day mandatabi ki na mamonitor sinda na posibleng magkaigwanin problema sa aga sa gigibuhon pong translasyon kang itom na Nazareno. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tabi, ang Department of Agriculture, Mayen, good morning, Ang Department of Agriculture, mga tugang, sabi digdi, pag-aadalan databi, mga tugang kang DA, ang paglaag na naman nin SRP. SRP, suggested retail price sa presyo po databi kang bugas. Ang purpose databi kay ni para databi mapugulan ang padagos tabi na paglangkaw kang presyo kang bugas. Pading Idmar. Mapait na naman sa Department of Agriculture. Mapasaliman. Ang purpose databi kang paglagnin SRP tapig adalan ng unyan kan Department of Agriculture para datami mapugulan ang paglangkaw, padagos na paglangkaw kang presyo po kang bugas. Sabi kang barkada ko tabi, Sir Willie, ay na ngayon so 20 pesos na bagas. Kabangaan na lamang yan turno. Sir Jomar Montaño Johnson, good morning tabi sa mo, idol. Hay na ngayon so 20 pesos na bagas. Sabi man kang barkada ko, duman ka ngaya magbakal sa Malacanang, 20 pesos duman ang kilo kang bagas. Magduman ka sa Malacanang. Duman ka ngaya magbakal ki 20 pesos na bagas. Duman pala nababakal yan. Di ba? Balon ta daw. So, ngunyan, mga tugang, ang presyo po kang bagas, nasa 50 na. 50 pa nga niya. So itong pig-upod na regular meal rice mas halangkaw databi ki 47% hali po sa dating pinakahibaba kaini na presyo na 34 kan nakaaging taon. 34 man agad kan nakaaging taon so bagas. Lalo na kanday pa nag-eleksyon. Boro-barato pa. So ngunyan, nasa 40 pesos na hanggang 55 pesos ang presyo po kang wheel meal rice. Nahali po duman sa 38 pesos hanggang 44. Sabi ko na nga ni, so tigbabakal kung 55 pesos na kilo kang bugas bago magpasko, wala na ngunyang kaya 45. Makahiling ka ngunyan ng pinakaibaba 50, 55, 60. Yun ang ganyan ang pinakaibaba na presyo po kang bagas.
So, hali po yan sa 38 pesos hanggang 44 pesos ka nakaaging 2023. Ngunyan, uni na. 51 hanggang 58 na para po sa mga imported na wheelmill rice. Na dati dapat 45 masanayan hanggang 44 pesos. O kaya ngunyan, tigpaplano, Ma'am Crisilda, Braga, Buendia, kang Department of Agriculture na lagan po ki SRP na naman ang bugas. Ang purpose databi kini ang purpose mga tugang para databi mapugulan. Mapugulan mo din ang padagos po na paglangkaw kang presyo po kang bugas digdi po sa Pilipinas kong mahal. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan. Sige. Di lingunta naman. Ngunyan baga bagong taon na. 2024 na. Hilingon tatabi kong apod kini, mamantinir o kaya dahil na maglangkaw ang presyo kang bagas. Ngunyan, nasa pagtarok na sa mga paraoma, di ba? Garingani naghihila muna, kaipuhan ngayon talaga tubig. So, mas okay man inin pag-uran-uran digi sa Bicol, dakulang tabang ini sa mga tugang nyatong paraoma. Takaipuhan po nindanin tubig. Pag Pebrero o kaya Marso, igwa na po yung kiaranihan. Dito na naman tayo, Pading Edmar. Pag nag-arani na, alam na. Mababa na naman ang presyo po kang paroy. Kasi maarani na sa mga parauma. Babakalo na naman kan mga suwapang na mga retailer. Sa mga paroy, babaraton sa mga parauma, babakalo na hibaba presyo so paroy, sa mga negosyante, isa sararay so paroy sa saindang istakan. Papaluwason, so binakal nindang baratong paroy, papaluwason pag langkaw na naman kang presyo kang bugas. Ayun yan. Galingan nindo so, pagkatapos kang pag-arani, kang bago mag-Disyembre, dakulon kitong mga negosyante nagtarago ki paroy. Ilingan na nindo ngunyan. Ngunyan pasanan ninda pigluluwas. Gura ano na sa ako ngunyan kang bagas. Labi na pong 3,000. Kaya ito, 2,100. O kaya may 2,000 pa nga ni. Sa 50 kilo po na bugas. Ngunyan, ang sarong sako po ngunyan na bugas na 50 kilo mga 49 kilo lang yan. Labi na pong 3,000. Kaya amog-amog po sa mga negosyante, na igwa po sindaki kapital, tapos may mataguan kang paroy, i-stack mo na ninda yan. Tapos, babala doon dyan sa highway, na sumuturista na ang nakikitabi-tabi po, makiagi kami. Tapos binalad, yun ang priority sa tinampo. Gari baga, so, babala doon dyan kan mga negosyante sa tinampo, sinda na suhadi. Kamu ngayang maaragi, makitabi ka mo tigbabalad mi suparoy ko, tanganing pirak na ini pag pinamulino. Di ba? Yan, nangyayari sa tuya. Mapagaladi. Maski ngayagura no ngayang pagsumikap mo. Pero importante, magsumikap manggarari kita. Sumikap kita. Kita magpara, Dahil kita magpara borobabloy. Dahil kita magpara borobabloy ta. Pag dahil kita nagsumikap tabi mga tugang, mapupunaw kita. Mapupunaw tabi kita. Kaya, laban lang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, mga tugang 8 minutos sa sanatabi bago mag-alas 9. Dyan sa Irusin, dyan po pala sa Mount Bulusan, padagos ngo niya na babantayan kan sa to yung mga eksperto, may mga sunod-sunod tabi na nai-record na mga volcano tectonic earthquakes. Ayan na Mount Bulusan. Kaya padagos pong pigbabantayan, nasa alert level 1 pa rin giraray ang Mount Bulusan. Diyan po yan sa Irusin, sa mga barkada niya to dyan sa Sorsogon. Ingat-ingat tabi ka mo. Yo. Congratulations po sa Department of Interior and Local Government sa paglunsar nindakan sa indang programa Kalinisan sa Bagong Pilipinas. Kang Sabado bagay ini, kung baga mahiling nindo dyan sa barangay nindo na nagrelimpyahan. Mata maoran-oran baga kang Sabado tabi channel. Ang alas ako day manyako kito pa. Sarabay-sabay pala. Gari pa-contest naman ini Gari may premyo naman, so may malinig, nakapalinig kan sa ng barangay. Naramdaman ko na lamang so beautification kay tadi. Pigpataranom sa mga burak baga sa gilid kan tinampo. Burak sa tinampo, sa gilid. Ano ito suburak na? Magayunon talaga siya pag sarabay so pagburak baga. May kulay orange, may yellow, may pula. Pag-aloy-haloy tabi kang masitas na ito. Pero wisyo pala. Minaara lang man sa... Pero sa itong bulan, aralang na. Pero magayunan man talaga sa mga burak. Pero sabi kang barkada ko, kung tinanom ngayon ninda duman ugbos kamuting kahoy, tinaldo ka ninda kay kikalunggay, o pakalipas nga kipirang bulan, igwa na sinda ngayang kukuahon, pwede na nindang gulayon. Maray man so kaisipan kan sa kuyang barkada. Servisyo Sinripan, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulutan sa Bicol Net TV. Uyan sa ng tanlad, dilingan na po nindo ang tanlad. Dakulon po ang pakinabang kang tanlad. Pag medyo nalilibong-libong ka, so mga high blood dyan, pigiinom baga piglalaga, pigiinom. Yan niya itaranom nindo dyan, imbis awot. Ugbos kamote, maski dahi tabi magunod, ang importante sa ugbos, mapakinabangan, magulay lamang. Bako ngaya mga burak-burak na yan, masiba mo ngaya. Pangyari. Mga tugang 5 minutos tabi bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapusan na sa tuyang programa ngunyan pong Lunes. Lunes, Monday, petsa 8 po kita ngunyan kang Enero taon 2024. Sa pangaran po nindo gabos, pakishare na lang tabi, pakishare kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba. Sa pangaran po yan ni Maestro Nilad ng Samoya pong station manager. Sa pangaran po kan mga taga-suporta niya to digdi sa programa, yaon dyan ang MBY Dormitory. Yaon dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, si City Councilor Riner Burse, Congressman Atty. Jel Bongalon, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Si Peña Capos Bilo. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Hindi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita ha, bye-bye. Sinripan, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulutan sa Bicol Net TV. Servisyo Sinripan.
Operasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano, heard